Kali ini Nesya dan kawan-kawan lagi lihat lembu nih teman-teman. Kakak lagi ngapain? Lagi makan lembu. Mana lembunya? Wow, ada lembu teman-teman. Lembunya banyak sekali teman-teman. Ada yang ada tanduknya. Di sana juga ada teman-teman. Banyak teman-teman lembunya. Mama datang. Lembunya datang. Lembunya datang teman-teman. Gak mau. Takut. Mana lembunya kak? Ini Kak. Lembunya lagi ngapain? Lagi makan rumput. Tapi ada tainya, Ma. Mana? Ini tai. Oh iya, lembunya ada kotorannya teman-teman. Tainya. Karena dia makannya banyak ya kan? Tapi ada tainya, nggak boleh lewat. Iya. Banyak banget teman-teman lembunya. Halo lembu. Halo lembu. Lembu lagi apa? Sini. Aduh, kayak mana kegendong tadi? Aduh, udah dah. Ayo Mama pulang, takut. Mama takut. Mama takut. Panggillah lembu. Lembu. Lembunya banyak teman-teman. Kayaknya itu sawah ada tanduk. Arumi sama Nesya berani nggak? Dani. Panggillah lembunya. Lembu sini lambang. Lembu sini. Sini bilang. Kayak mana suara lembu kayak gimana? Lembunya ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Banyak ya kan? Ya. Lembunya ada banyak teman-teman. Yayanya sama adik lagi ngasih makan lembu teman-teman. Halo Mbok. Mbok lagi makan ya. Mbok, jangan pergi Mbok. Sayang dong lembunya, sayang. Boleh? Berani nggak? Nggak berani. Arumi berani nggak? Nanti digigit ya kan? Mana lembu? Yang siang nggak digigit. Teman-teman, lembunya lagi makan nih. Makan rumput. Lembunya banyak teman-teman. Ada warna hitam, ada warna coklat, dan ada warna krim.
Wow, ada burung bangaunya juga, teman-teman. Burung bangaunya lagi nyari makan. Ada lembu. Teman-teman, videonya ini dulu ya. Jangan lupa like, komen, dan bye-bye. Bye-bye, lembunya mau pulang teman-teman. Udah dulu ya. Assalamualaikum. Dadah